they're just as useful for your ideation. Okay, so let's look at the SDGs tab and take a look at Goal 2, Zero Hunger. Goal has 8 targets, which help you focus on solving a certain aspect of, for example, Target 1, which summarizes as hunger by ensuring access by all people to good, healthy food all year round. Okay, so the idea is target. Maybe you build a charity app that either accepts healthy food or accepts monetary donations dedicated to providing. Or maybe you can build a volunteering platform that brings people together to help the community. Brainstorm a team and see what aspects of these problems you are familiar with, or maybe you have access to community or challenge. Having personal knowledge of a problem will allow you to design solutions which are far more effective and easier to adopt. Now, let's take a look at 10, Reduced Inequalities. Target 1, achieve and sustain income growth for the bottom 40% of the population at a rate higher than the national average. What a well-defined target. Okay, so now you can start brainstorming again on how you can achieve progress through technology. Maybe build an app or a platform that educates people on financial and saving strategies. Or maybe you can help small businesses grow through education apps or e-commerce and marketing apps that are specific to your community. For example, in my community, the elderly struggle with finding online educational content, and I might consider building an elderly-friendly educational platform. This platform can potentially provide the elderly with equal opportunities at learning new skills and at increasing their income. You'll see that going through these web pages will spark many ideas in your mind. Write them down and discuss them with your team. See which idea really strikes a chord with your ability and your belief. You'll be working on this for a while. You want to solve a goal you are passionate about or that's really close to home. In the next video in the series, I'll be going through a demo case study. I'll pick up an idea and simulate the steps my team and I will take towards a successful demo submission. I hope the United Nations 17 Sustainable Development Goals inspire you to solve for your community in a meaningful way. We can't wait to see all of your demo submissions. Oke, jadi seperti itu tadi ya untuk penjelasan terkait brainstorming. Jadi kita kan ada 17 tema untuk Google Solution Challenge dari Sustainable Development Goal. Jadi kalian bisa tuh ambil dari tema-tema itu, misal tema apa terkait kemiskinan atau climate change dan lain-lain. Kalian ambil tuh beberapa inti dari apa sih permasalahannya dari satu tema ini kayak gitu. Kamu bisa lebarkan untuk menjadi ide dan kamu bisa brainstorm dengan tim nanti untuk penjelasan misal ini perlunya ini seperti itu nanti akan dicatat dan nanti akan direalisasikan kayak gitu untuk gambaran besarnya seperti itu. Oke, aku coba next lagi. Kalau memang nanti ada yang mau ditanyakan silakan tanya di chat atau raise hand, nanti on mic juga boleh. Untuk timeline-nya sendiri terkait Google Solution Challenge ini sebenarnya mulai sekarang sih sudah bisa kalian ngerjain terkait Google Solution Challenge ini, mulai membuild project-nya, mulai brainstorm dan lain-lain itu udah bisa. Tapi untuk pengumpulannya sendiri untuk di round 1 atau round 1-nya sendiri di bulan April tanggal 12 sampai 31 Maret di 2022. Untuk round 2-nya di 12 April, mulainya 12 April juga sampai di 31 Mei seperti itu. Untuk apa sih yang harus digunakan saat kita mendevelop di Google Solution Challenge ini? Jadi kalian itu menggunakan platform-platform yang disediakan dari Google ya. Jadi seperti kayak pakai Android, Google Cloud, terus nanti bisa pakai data engine-nya pakai Firebase juga untuk si NoSQL-nya untuk website gitu, atau untuk database lah ya istilahnya kayak gitu. Terus ada juga kita pakai TensorFlow atau PWA, juga bisa kalau misalnya pakai Flutter atau other Google produk yang lain dari si Google itu ngebebasin kita untuk kita nggunain apa aja sih platformnya. Tidak semua kita harus bisa gunain sih, kayak misal kalau misalnya kita nggak bisa Android, kita juga tidak diwajibkan kok untuk menggunakan Android kayak gitu. Jadi
dari sini teman-teman bisa dibebaskan sih untuk memilih apa yang mau digunakan untuk nge-build dari project untuk Google Solution Challenge ini gitu. Jadi ada beberapa produknya seperti ini, jadi teman-teman bisa sesuai nih untuk teman-teman cara nge-build-nya bisanya kayak gimana kayak gitu. Untuk next-nya sendiri, untuk example kita nonton video lagi ya. Hi, I'm Arman Hajikani, and in this video, we'll go through the workflow of building a hypothetical solution for the Google Developer Student Club's solution. Previously, we explored the United Nations 7 Sustainable Development Goals and brainstormed some sample solutions we could build. In this video, we're going to pick one of the solutions. Together, we'll quickly walk through the journey to building a system. One of the ideas we came up with in the pre-video was to develop an elderly-friendly education platform solving for Sustainable Development Goal number 4, education. So first, share my initial thoughts with my Google Developer Club members. I'll introduce myself and my strengths and talents and experience I'm looking for in my prospective team members. For example, let's say I have solid UI UX abilities, but I need help when building the server side of my application, and I definitely need help leading the team and managing the project. Once I meet with the potential members and some of us decide to join forces, it's time to do a design sprint. We do this in order to properly define the problem and then come up with possible solutions. For detailed instructions on this step, check out this video series. Once we're done with our design sprint, let's assume we've defined the problem as mobile apps can be too complicated for the elderly and the buttons are too small. And elderly users sometimes find the discovery stage too complicated or find the course tutor style to be too millennial oriented or fast. Also during the design sprint, we define the solution as 1, build a platform that supports the niche market of elderly education. 2, the client app should be simple to navigate and has minimal distractions, like notifications or ads. And 3, course providers can produce content specifically designed for the elderly, possibly by the elderly, thus providing a revenue stream to a usually underserved demographic. Once we've confirmed it with some potential users, it's time to start designing the user interface. We'll share this load between the team members, but I'll offer to take the lead since I believe I'm good at UX and UI. I'll share my workflow and designs, and the team will go through a few hours of feedback and revisions. This stage can take a day, or it can take a week. Don't rush to implement the solution before you're confident you've designed a workflow and functionality that solves the problem you have defined. In our design, there are 3 user types: the learner, the helper, and the teacher. And my team members are confident we're catering for all user types in the best way considering our specific market. So it's time to design the technology. We've decided to build a progressive web app instead of spending time building both a website and a native Android app. We decided to use Firebase at the backend to serve the course content to our users. At this stage, we'll probably share our thoughts with our teacher or with the DSC lead and ask for their advice on our designs and technology decisions. We'll also ask the DSC lead what workshops we should attend or what code labs we should complete, all in order to be ready for the tasks at hand. Bear in mind, this is just a quick walkthrough of this stage, so be sure to check out my videos on designing the technology or the many resources we have on the website. Next, we will spend the time to build our solution. On our team, we have a couple of members who build the progressive web app and a couple of members who build the server side, front end and back end. You might separate the tasks differently, or you might have less team members. Whatever works for you and your team is fair game. Once we have a beta version, we'll go through some user testing and we'll get feedback. We'll iterate over our code and we'll remove any bugs that we find on the platform. Now that we're close to a great working version of our solution, 1 or 2 of our team members will start researching pitching strategies and how we should present our solution in a demo. We'll record a video demo of our app. And finally, we'll warm up our acting chops and prepare an awesome demo, which will inspire people to use or recommend our app to the prospective demographic of users.
And that's it. Wow. That was 2 to 3 months of effort compressed into 3 minutes. Obviously, I'm not suggesting that it'll be this easy or super quick to come up with a winning solution. But if you're passionate about your problem and your solution, and if you use resources provided such as workshops, hackathons, code labs, you'll have a high chance of developing a solution you will be very, very proud of. So good luck to all of you. Use the resources, and we can't wait to see the awesome solutions you'll come up with. Oke, jadi sedikit mau recap dari penjelasan tadi yang di video. Jadi Google Solution Challenge itu kalau teman-teman pernah tahu itu seperti mirip-mirip hackathons gitu. Jadi kita mempunyai beberapa di tim member juga. Jadi di di Google Solution Challenge ini tuh untuk berapa sih maksimal untuk tim membernya. Jadi untuk setiap tim yang mau maju ke Google Solution Challenge itu setiap tim mempunyai 4 member. Jadi dan juga kalau ini kan ada event dari info session-nya dari GDSC. Nah, jadi di sini kami mewadahi dari teman-teman member yang mau join untuk apa namanya, Google Solution Challenge itu nanti kalian bisa ikut bergabung dari teman-teman, misal kalian nggak punya tim nih, kalian masih mau cari tim, nah itu kalian bisa sharing-sharing sama teman-teman dari member-member lain di Google Solution Challenge dari GDS UNER. Nah, kalian bisa bilang aku butuh tim yang ini, misal UI, kekurangan untuk terkait bagian code-nya, front end-nya atau back end-nya kayak gitu. Jadi di sini tuh kita dari beberapa, jadi nggak semua anak dari 4 orang itu diharuskan bisa ngoding semua, nggak gitu. Jadi nanti ada yang bagian desain seperti UI UX-nya, nanti akan bagian back end-nya atau bagian front end-nya, nanti ada yang bagian buat pemasarannya mungkin seperti itu. Terus mission dari Google Solution Challenge ini ada juga choose them. Jadi kalian memilih nih apa aja sih tema yang mau kalian bawa untuk maju ke Google Solution Challenge itu. Kayak mengidentifikasi masalahnya dulu dari yang kalian tema yang kalian pilih. Terus mencari solusinya dulu untuk permasalahan yang kalian temukan dari tema yang kalian pilih tadi kayak gitu. Untuk build aplikasinya sendiri udah bisa kalian canangkan mulai dari sekarang ya. Nanti untuk pengumpulannya kan kalian tinggal mengumpulkan, untuk pitching-nya kan kayak video gitu, kalian buat video 3 menit atau maksimal 3 menit sih kalau nggak salah kemarin. Untuk deadline-nya sendiri di 31 Maret 2022 kayak gitu. Terus apa sih yang kalian akan dapat untuk kalau kalian join di Google Solution Challenge yang dibawahi sama GDS Owner? Karena akan ada team building, kayak kita membentukkan tim terlebih dahulu. Kalau memang kalian ingin banget ikut tapi belum punya tim, jangan risau, nanti dari GDS Owner akan menyebatani kalian untuk ke beberapa teman-teman yang memang tertarik untuk ikut. Jadi kita akan bonding nih buat tim untuk maju ke Google Solution Challenge. Terus ada juga weekly review, ini untuk sharing-sharing sih setiap minggunya mungkin sampai nanti selesai project. Jadi ini terkait misal progres kalian masih ini. Nah, sharing-sharing misalnya aku kok mau maju ke Google Solution Challenge tuh kurangnya kayak gini-gini. Nah, kita cari nih masalahnya sama-sama kayak gitu. Kenapa kok bisa kayak gini? Jadi kita bisa sering sharing sih di weekly review kayak gitu. Terus ini ada sedikit quote dari Arman Ghazartani, "Problems are just problem until you find out solutions." Jadi masalah tetap jadi masalah sampai kamu menemukan solusi untuk menyelesaikan masalah tersebut. Jadi seperti itu. Mungkin penjelasan singkatku seperti itu tadi. Mungkin dari teman-teman ada yang mau ditanyakan, silahkan tanya. Aku serahkan ke Via lagi. Baik, terima kasih Kak Pras atas materi yang disampaikan. Selanjutnya kita akan masuk sesi Q&A. Bagi teman-teman yang ingin bertanya, silahkan langsung chat di Zoom atau bisa langsung raise hand. Teman-teman silahkan kalau mau bertanya terkait
Google Solution Challenge sendiri? Mungkin kalau malu-malu bisa langsung chat aja di chat Zoom, teman-teman. Lalu Kak Pras, ini ada yang tanya nih Kak. Izin bertanya Mas, untuk layanan Google yang kita pakai nanti, apakah pakai yang free atau memang disediakan plan tertentu ya? Mungkin dari Oke, oke. Aku coba jawab ya. Untuk layanan Google yang kita pakai nanti untuk maju ke Google Solution Challenge tuh, kita pakai yang itu sih, yang kita punya dulu sih, terkait PWA kan mungkin kita bisa pakai yang dari internet gitu kan ya. Terus untuk apakah kita bisa ngajuin buat plan, misal mau ngajuin klaim gratis terkait produk Google-nya, kemarin sempat aku baca-baca di Google Solution Guide-nya itu ada sepertinya untuk kita mau misalnya mau mengajukan terkait apa namanya eh, produk yang mau kita pakai gitu, misalnya kayak PWA ataupun Firebase kayak gitu. Mungkin kayak gitu, Alfian. Tapi Terima kasih, sebagian Mas. besar sih kita pakai yang itu sih, yang kita punya dulu aja terkait kan Firebase juga kita bisa gunain lewat internet yang mungkin kemarin kayak bisa deh untuk digunain juga. Mungkin ada pertanyaan lagi untuk Alfian, kurang jelas gitu. Sudah cukup, Mas. Terima kasih. Oke, mungkin dari yang lain yang mau bertanya silakan. kemungkinan cukup ya ini teman-teman buat yang tanya-tanya. Oh ya, teman-teman Kalau nanti masih bingung mau apa yang tanyain, bisa langsung aja nanti tanya di grup tele dari GTSD-nya ya teman-teman. nanti teman-teman setelah ini Ya akan Mas, ada absensi ya. Jadi teman-teman di situ ada grup buat yang mau join di Google Solution Challenge. Jadi teman-teman nanti kalau misal di sini memang malu-malu buat tanya, ini kan masih penjelasan awal ya terkait Google Solution Challenge. Nanti malu-malu bertanya, nanti bisa masuk ke tele, kita sharing-sharing di tele juga nggak apa-apa. Mungkin dari teman-teman ada yang masih mau ditanyakan lagi terkait Google Solution Challenge.
Apakah dari teman-teman udah cukup? Mungkin dari teman-teman langsung bisa chat di tele ya, buat yang masih bingung untuk bertanya. Kemungkinan sesi Q&A-nya saya tutup ya Kak Pras. Boleh, kalau memang nggak ada pertanyaan, nanti bisa chat di tele, grup tele aja sih. Halo, halo. Mohon maaf sebelumnya kendala sinyal. Kemungkinan sesi Q&A saya tutup ya. Saya tutup ya Kak Pras untuk sesi Q&A-nya. Iya, tadi katanya Mas Pras gitu, Mas. Baik, mohon maaf sebelumnya karena kendala sinyal saya keluar masuk terus. Oke, karena keterbatasan waktu, sepertinya sesi Q&A-nya kita tutup sampai sini. Aku juga mau ngingetin buat teman-teman jangan lupa untuk mengisi absensi dan screenshot untuk bukti kehadiran. Kita udah sampai ke penghujung acara nih. Sebelum kita akhiri acara, yuk teman-teman yang bisa on cam, nyalakan kamera untuk sesi foto bersama. Oh ya, jangan lupa ya teman-teman, di absensi itu ada grup Telegram, jadi nanti kalian bisa join di situ. Nanti bisa sharing-sharing terkait Google Solution Challenge lebih lebar lagi untuk di grup gitu. Oke. Yuk teman-teman yang belum menyalakan kamera, kita akan foto bersama. Oke teman-teman, buat yang belum on cam akan dulu ya, karena sesi dokumentasi akan saya ambil gambar. Apa sudah tidak ada yang on cam lagi nih? Oke, untuk slide yang pertama, 1, 2, 3. Sudah teman-teman, terima kasih. Terima kasih. Gambar. Terima kasih panitia. Selesai sudah acara kita pada hari ini. Teman-teman, aku mau ngingetin lagi, jangan lupa untuk mengisi presensi yang sudah dikirim di chat. Saya Via, sebagai pemandu acara hari ini, minta maaf apabila ada kesalahan kata. Sampai jumpa di event GTSD selanjutnya. Terima kasih teman-teman yang udah hadir buat dengerin info session. Record